Ini punya yogi dia tu dek sama nak jadi kini saya antara atu lagi itu jadi berada bawah aku jauh dia liwa simpan bawah ni atu cuk wabung ni kopi bagi kira ini tikar tu ya jauh bawah tikar tu ya salah ini gulung ni kecil tunggu bila tikar tunggu sebalik tikar tunggu ini tikar tunggu tikar salah licin dia itu semua licin ada salah sama sih dia bermaksud sat saya dia bermaksud sat sat lesat tu thùng ya kilo dia semua ni tak ada le kilo dia semua ni saya ni licin ni pada malam kalau licin macam ni kerja kau ni siapa kau ni kulo sejak kini ni jika tak sih jika ni luwe ya kini ni kena dia kata amia tadi mana tapi ni luwe ya kini ni ha kau ni asyik lagu dia tu kita tu ini ni dua amia tadi kau ni siapa kiri kisah ni kau ni asyik lagu dia kilo dia tu baru dia Yesterday, Sarah explained the 4 guardian meditations. In Pali we call Chatura Rekha Bhavana. How to develop them in brief so that the meditators, yogis will be able to practice meditation in peace without any hindrances or disturbances. Today, we would like to talk about the 3 trainings, Sekha in Pali. The 3 trainings are Sila Sekha, morality training, Samadhi Sekha, concentration training, and lastly, Panya Sekha, wisdom training. Sekha means training of these 3 disciplines. That is what we call Sekha in Pali. Now training means to start something which we have not already started, and to digest and to be able to repeat it in order to become experienced if one has already started. And we do it repeatedly, developing it so that we become experienced in this training. This is what we call Sekha training. So that we will be able to conduct our physical, verbal, mental behaviors in a good way, in the right way. Then our behaviors by body, speech and mind will become cultured, pure, gentle and affable. This will be a good tradition starting from yourself to the community and to all beings, to all of us. In this way, we can spread from one to many so that we can develop or we can establish a very sound tradition. This is what we call training, Sekha. Ini Sekha tunggu juga Sekha Sila Sekha yang kita yang apa? Ini licin juga apa? Tapi ada cara juga jangan nampak
ထိန်းချုပ်ရတာပုံပြီးတော့သူကလွယ်ပါလေထိန်းချုပ်ရတယ်ဆိုတာကိုယ်ဘာလည်းပဲလူကြီးသေးလူစင်တော်နေကြဆင်းသူတော်ဘာလည်းပဲကိုယ်အတွက်နဲ့စိတ်ကြိုက်နေတာကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲဖြစ်စီနိုင်တဲ့အပြုအမူတွေကိုကိုယ်ကြီးဆွဲထုတ်ကြည့်ကြရမယ်ဒီစိတ်တက်ဆက်ဖို့ခိုးဖို့အလုပ်မိစ္ဆာစရကာမကျุလို့ဖို့အလုပ်လိမ့်လှည့်ခြင်းအလုပ်ဝိသေဝတောက်ခြင်းအလုပ်ဒီအမှုကြီး၅မျိုးဟာ၅မျိုးကစပြီးတော့ရှောင်ရပါပါလေရှောင်ဆိုတာလည်းပဲဘုရားသာသနာဝင်ပုဂ္ဂိုလ်များတာမဟုတ်ခဲနဲ့ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့လူတိုင်းရှောင်ရမယ့်သဘောပါတော့အဲ့ဒါလည်းအရေးကြီးပါတယ် Next we talk about the first one, namely Sila Sekha, morality training. The reason is only when one is grounded in the morality or moral concepts, moral precepts, will we be able to go ahead to practice the other two trainings, namely Samadhi Sekha, concentration training, and Panya Sekha, wisdom training. Now we shall examine the 5 immoralities, namely killing, stealing, sexual misconduct, lying, and taking intoxicants, which not only defile oneself but also harm others. And this abstention from these 5 immoralities are not confined to the Buddhists. They also apply to all beings in the world. Kujeza Teya, Ashe Jawle Kujeza Teya, Kuna Abu Umuri, Kiva, Yinga and the Ashe, along the Yikiva. Set the Jawle Saraga, Kuma, Kesia, Abjiti, Yang Zhang Fudi, Janda Fudi. ဆက်ဆုပ်ဖွယ်အပြုအမူတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကိုသိရှိပြီးတော့ယုံမုန်းတဲ့သဘောယုံတဲ့သဘောပေါ့အဲ့ဒါကြီးဖြစ်လာပါကြောက်တယ်လို့ကြောက်လန့်တဲ့သဘောပေါ့အဲ့ဒါဖိယုတ္တပခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီဖိယုတ္တပရှိဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်ဖိယုတ္တပဟာမကောင်းတဲ့ဒီစိတ်တရားတွေမကောင်းတဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်အပြုအမူတွေအပြစ်မကင်းတဲ့ရိုင်းစိုင်းကြမ်းတမ်းဆက်ဆုပ်ဖွယ်အပြုအမူတွေကိုယ်ငဲ့ပြီးတော့ရှောင်ကျဉ်ရေးပါအာတမျိုးပဲသူကတော့အဲ့ဒီအာရှိကိုအရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒီစိတ်အာရှိသလောက်ရှောင်ကျဉ်ရတာပဲနည်းနည်းရှိရင်နည်းနည်းရှောင်ပြတာများများရှိရင်များများရှောင်ပြဖြစ်တာအပြည့်စုံရှိလို့ရှိရင်တော့အပြည့်စုံရှောင်ကျဉ်ပြတော့တာပါပဲ Sympathetic feeling and moral shame or shamefulness of wrongdoing and moral fear or fear of wrongdoing are the root causes for the abstention of these 5 immoralities. Now, knowing these things are despicable, gross, blameworthy, we detest them and we are frightened of doing these things, committing them. This is moral fear and moral shame, or
shame of wrongdoing and fear of wrongdoing. This is called in Pali hiri ottappa. Hiri means shame of wrongdoing, and ottappa, fear of wrongdoing. These two mental states, unwholesome mental states or wholesome mental states, are very important in abstaining from immoralities. In Pali we call ducharitas, which tends to become gross, which leads to gross behaviors which are uncultured, blameworthy, and despicable. So these two mental powers or mental states are very important in not defiling oneself and not harming others. If we possess these two wholesome mental states to some extent, to a little extent, we shall be able to abstain to a little extent. If we possess to some extent these two wholesome mental states, that is hiri ottappa, moral shame and moral fear, we shall be able to abstain to some extent. And if we fully possess these two mental powers or mental states, then we shall be able to abstain fully from committing these immoral behaviors. နောက်တစ်ခုကစာနာစိတ်ကင်းမဲ့လို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒီလိုရိုင်းဆိုင်တဲ့အပြုအမူမျိုးတွေရှောင်ဖို့မလွယ်ပါဘူး။စာနာစိတ်ဆိုတာသူတော်ရဲ့အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့ပထမဆုံးချစ်ကြည်တဲ့စိတ်ကြီးရှိခဲ့ရပါမယ်။ချစ်ကြည်တဲ့စိတ်ဆိုတာသူတော်ကောင်းစားစေချင်တာချမ်းသာစေချင်တာပြည့်စုံစေချင်တာအကုန်လုံးကောင်းစားစေချင်တဲ့သဘောပေါ့လေ။အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့သဘောပါ။အဲ့လိုအကျိုးစီးပွားလိုလားနေရင်ကျဉ်တ်နေတော့မကျဉ်တ်လို့မုန်းတဲ့ဒေါသဟာဖြစ်နေတာပဲချစ်ကြည်မှုလေးတွေဖြစ်လာတာအဲဒီချစ်ကြည်မှုလေးတွေအားကောင်းလာလို့ရှိရင်မေတ္တာပိုင်ရှင်ပုဂ္ဂိုလ်ဟာမေတ္တာရှင်ပုဂ္ဂိုလ်ဟာသူတော်ဘာချမ်းသာရေးကိုသာကြည်လာတော့တယ်သူတော်ဘာချမ်းသာရေးကြည်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကိုယ့်အတွက်လည်းတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကြိတ်သွားပါနစ်နာသွားပါကိုယ်ရှိရှင်းဖြစ်သွားပါမလိုလားတော့ပါဘူးစာနာစိတ်တွေဝင်ပြီးတော့ကျင်လာတဲ့သဘောဆိုတာလည်းအလိုလိုဖြစ်လာတတ်ပါတယ်အဲလိုချစ်ကြည်မှုအရင်ခံပြီးတော့ကျင်နာမှုရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာခုနစောစောကပြောခဲ့တဲ့သူတော်ဘာထိခိုက်နစ်နာရှိတတ်တဲ့အပြုအမူမျိုးကိုရှောင်ဖို့လွယ်လာပါတယ်Now we have this sympathetic feeling. If we don't possess the sympathetic feeling or compassionate feeling, it will not be easy to abstain from these immoralities, ducharitas. First of all, we have to have this loving kindness, as I explained yesterday. Loving kindness or metta in Pali means wishing for the fulfillment of others, wishing for the welfare of others, wishing for the happiness, prosperity, well-being of others. If we possess this metta, loving kindness, we will be happy, we will become satisfied with others, and if we have satisfaction, there will be no dissatisfaction, there will be no ill will or aversion towards others. So in this way, as much as one possesses metta, loving kindness, the one who possesses metta, loving kindness, will only look to the welfare of others, so that one will not harm others and because of oneself. One does not wish to harm others because of oneself. Then there will be this sympathetic feeling. From sympathetic feeling, one can move to compassionate feeling. In Pali we call karuna. So based on metta, loving kindness, we can move on, or we can develop this compassionate feeling, karuna. Then
if one possesses metta and karuna, one will never wish to harm others because of oneself. Ira kuna sozo bengaပြောခဲ့တဲ့လူကျင့်ကို၅ပါးသီလဟာဘုရားသာသနာဝင်ရတာမဟုတ်ဘဲနဲ့လူပြည်သားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းလူသားတိုင်းပေါ်လေကျင့်ရမယ်လိုက်ခံရမယ်လူစည်းကမ်းတစ်ခုပါပဲအဲ့ဒီလူစည်းကမ်းဟာလိုက်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လူအည်ပြီးတောက်ပြောင်အောင်လူအစဉ်တအခြေခံမြင်မအောင်ပြုလုပ်ပိုင်းခြားတတ်မှတ်ပြီးတဲ့စံတစ်ခုပါပဲလူစည်းကမ်းနဲ့ညီရဲ့လူအစဉ်တလူအည်ပြီးလူအစဉ်တအခြေခံတောက်ပြောင်အားရှိလာတယ်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့လူအည်ပြီးနှိမ့်ပြီးတော့လူအစဉ်တတွေလည်းကြာရှင်းတတ်ပါတယ်အဲ့ဒီချက်ကလေးကိုပထမဆုံးနားလည်ဖို့လိုပါတယ်These 5 precepts, or ethical disciplines, or moralities, as already explained, are not confined to the Buddhists or Buddhist devotees. It also applies to everybody who wishes to be a worthy human being. It is a human discipline, and it becomes a standard of measurement of one's own conduct. It also determines the quality of a human being. The quality will shine if one possesses these 5 precepts, 5 moralities. If one does not possess them, then one's quality will fade away, will go down, and first of all, one has to understand this, that this is a measurement, or this is a standard of measurement for the quality of human beings. လူကပြည်သားလူရဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာမိမိမှာအခြေခံလူအည်သွေးမပြေးနိုင်ဘူးလေလူအစဉ်တန်းမကြဆုံးမှုရာအတွက်အဲ့ဒါကိုတတိပြုရပါတယ်ဒီပြီးတော့လူအည်သွေးကြီးကျသွားမှာလူအည်သွေးနှိမ့်မိသွားမှာလူအစဉ်တန်းကြီးကျသွားမှာကိုရှေ့ရပါတယ်ယုံမုန်းရပါတယ်အဲ့ဒါလိုဖြစ်လာမှာကိုလည်းပဲကြောက်ရပါတယ်ပြီးတော့အရှိတ်ကြောက်ကပ်ပြီဆိုရင်ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းညှင်းစေတပ်ဖြတ်မှုအစရှိတဲ့ဒီဖေးစေရအပြစ်တွေပေါ့ရှောင်ကျင်တဲ့သဘောဖြစ်လာတာကိုမငြင်းနွားရအောင်လို့လူထင်တာမကြရအောင်လို့ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးလိုက်တဲ့သဘောမျိုးပါပဲကိုကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးခြင်းဖြင့်သူတစ်ပါးကိုလည်းပဲမထိတဲ့မနေလာရအောင်အလိုလိုကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးရဖြစ်သွားပါတယ်တစ်ချက်ကိုနှစ်ချက်ပြဆိုတာပါလေဒီဖြစ်သွားပါတယ်ပြီးတော့လူစည်းကမ်းဆောင်ကြည့်ရတာဟာကိုယ်မှလည်းပဲလူပြီးပြီးသမီးတွေလူစင်တာမကြသူတစ်ပါးလည်းပဲကိုယ်အတွက်မထိတဲ့မနေလာကြည့်တတ်တဲ့အပြုမှုဆိုတော့အကောင်းတဲ့အပြုကိုအလေးထားခေါ်ပါတယ်ကွာအဲ့ဒါကိုပဲပါဠိလိုစီလာလို့ခေါ်ပါတယ်Now we have to be very careful to be a worthy human being, not to lower our standard, not to debase our standard, not to depreciate our standard, and we have to possess these 2 wholesome mental states, already explained, hiri and ottappa. Shame of wrongdoing and fear of wrongdoing, or moral shame and moral fear. If we possess these 2 wholesome mental states, then our behaviors will not be reproachable, will not be blameworthy. So that this becomes a safeguard. This protects us from becoming lowered, becoming defiled. Now, this means that if we are able to sustain this human discipline, we should not only be safeguarding ourselves,
we shall also be safeguarding others at the same time. That is, accomplishing two things at the same time. Safeguarding will become defiled. At the same time, others are safeguarded. So this is accomplishing two things at the same time. So if we safeguard this human discipline, then our standard, our status will not be lowered. At the same time, others will not be affected. And this is a virtuous behavior, virtuous conduct. And so this virtuous conduct is known in Pali as Sila. အဲ့ဒါလိုကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးခြင်းဖြင့်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်မှုမဲ့မလုံခြုံပါဘူးလုံခြုံမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြောက်နေတာသူကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ခြင်းဖြင့်တင့်တော်တဲ့ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ခြင်းပြီးခြင်းဖြင့်သူ့ဟာလုံခြုံသွားတော့လုံခြုံမှုကင်းမဲ့လို့ဖြစ်နိုင်လို့ကြောက်မှုအဲ့ဒါလည်းမရှိတော့ပါဘူးအကြောက်မဲ့တဲ့သဘောဖြစ်သွားပါတယ်အဲ့ဒါအပိယဒါနဆိုတာပြီးမဲ့ဒါနကြီးကိုလည်းပြရရောက်ပါတယ်တော့လုံခြုံပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနမတရားတဲ့အချုပ်ချယ်ကလွတ်မြောက်တဲ့သဘောလည်းအဲ့လိုဖြစ်လာတာပဲချုပ်ချယ်ရလွတ်မြောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ဟာပြီးကြပြရတာပါပဲပြီးတော့ကိုမတရားမှုတွေဖြစ်အောင်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပေးခြင်းသူတစ်ပါးကိုလည်းပဲလုံခြုံအောင်ပြုလုပ်ပေးရရောက်တယ်အဘိယဒါနဘေးမဲ့ဒါနယူလည်းပြည့်ရရောက်တယ်ဆိုတော့ခုနမတရားမှုကြီးအချုပ်ချယ်ကနေလွတ်မြောက်အောင်ပြုလုပ်ပြရလည်းရောက်တယ်ပြီးကြအောင်ပြုလုပ်ပြရလည်းရောက်ပါတယ်အမှန်ကောင်းတဲ့အလုပ်ပါပဲ Now if we cannot safeguard ourselves, if there's no protection, then we will not be secure from these disturbances, immoral acts. Then we'll always be fearful, under fear, living with fear. Now, if we are protected, if we are safeguarded by these two mental states, not committing immoral deeds, then there will be security. We'll be secured from unwholesome things, and this means that we are giving a kind of offering, generosity, in the form of fearlessness. In Bali we call abhya dana, offer of fearlessness, or giving fearlessness to others. Then, if we are secure, there will be freedom from bondage. We'll be free from the bondage of these immoral behaviors. If we are free, then there will be peace and happiness. Now, by safeguarding ourselves in this way, as much as we become protected, we become secured, and we become free from bondage, and we become peaceful, we also will be safeguarding others, protecting others, causing them to become secure, or securing others, so that there will be no fear, giving fearlessness, in Pali we call abhya dana, so that others also will be free from bondage of these immoral things, unwholesome things, undesirable things, and also they become peaceful as a result of freedom from bondage. အေးချမ်းမှုဟာစောင့်ကြည့်သူအပါဝယ်ကဘာသူကဘာသားတွေပျော်ရွှင်ချမ်းမြေ့ခြင်းရဲ့အရင်းကဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ် In not only ourselves but also in others, in the rest of the world, will be the cause for happiness. ဒါတော့ကိုယ်ကိုယ်လေးကကိုငဲ့ပြီးတော့ခုနအရှိအကြောက်ခေါ်တဲ့ခေယုတ္တပတရားကိုကျင့်ကြံများမှာသုက္ကဓမ္မလို့ပြတ်ထားပါတယ်သုက္ကဓမ္မဆိုတာရှုခံတရားလို့ခေါ်ပါတယ်ရှုခံပြီးတော့ဒီလူစင်တန်းကိုညှင့်တင်ပြီးတရားလို့ဒီလိုခေါ်ပါတယ်သိပ္ပံနည်းနဲ့ရှင်ပြောရလို့ရှိရင်ပူတဲ့အခါမျိုးဟာအမဲခံထားလို့ရှိရင်အမဲရောင်ဝတ်ထားလို့ရှိရင်အမဲရောင်ဟာအပူကိုစုပ်ယူပါတယ်အဖြူရောင်ဟာအပူကိုကန်ထုတ်ပါတယ်ဒါ
တော့ဟိရိဝတ္တပအဖြူရောင်ရှိနေတယ်အဲဒီဟိရိဝတ္တပပိုင်ရှင်ဟာအပူနဲ့တူရတဲ့ကတော့မောအဆရှိတဲ့စိတ်ကြီးကြီးတွေနဲ့အဲ့ဒါလိုလိုက်ပြီးတော့ပြုမှုတဲ့ရိုင်းဆိုင်ကြမ်းတမ်းတဲ့အပြုမှုတွေပေါ့ဒီစိတ်တရားတွေသူကကန်ထုတ်နေပါတယ်လို့အဲ့ဒါအကပ္ပခါဘူးစိတ်ကြောက်နှစ်တန်းအဖြူကပူဒံကန်ထုတ်ပြီးဆိုတာပေါ့အရှိကြောက်မဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြောင်းပြန်အနေနဲ့စိတ်ကြောက်မဲ့ပြန်အမဲခံပူဒံဆုပ်ယူပြီးအရှိကြောက်မဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဟာသံဃာတော်ကမောဟတာရီဖြစ်လာမှမဆက်ဆုပ်မြင်မိုးကြဘူးကြောက်လည်းမကြောက်ကြဘူးအဲ့ဒါလိုလိုက်ပြီးတော့မတရားတဲ့အမှုကြီးပြုရမှာလည်းပဲဆက်ဆုပ်မြင်မိုးတဲ့သဘောမရှိတာရီဖြစ်လာကိုလည်းကြောက်ရမှာမတည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါရှိကအမဲခံလို့ခေါ်ပါတယ်အမဲရောင်ဟာအနဲ့ရောင်ဟာပူဒံကိုဆုပ်ယူပါတယ်ဆိုတော့ပူတယ်ဆိုတဲ့ဘယ်တတ်တာတော့လည်းအေးရမရှိတော့ဘူးပေါ့အဲ့တော့အပူကန်ထုတ်တယ်ဆိုတော့အပူမရှိဘူးဆိုအေးတယ်ပေါ့ဒါသဘာဝပဲဒီမှာဒါဘလို့ကိုလူကြီးတွေနဲ့လူရှင်တန်းမြင့်တင်မြင့်မားကြီးပါဒီအရှိကြောက်ဟာသိအရေးကြီးရဲ့ဆိုတာပေါ့လေခုနလောက်သိပ္ပံကြီးလည်းပေါ့လေရှိပြီးတော့ရှိတယ်ပေါ့ပါပဲSo this, so that we don't defile ourselves and harm others, we have to possess these two mental states: fear of wrongdoing, shame of wrongdoing, and fear of wrongdoing. These two wholesome mental states are also called in Pali Sabga Dhamma. That means white states, or things with white background, or states having white background. Now, and this will uplift the human quality and human status. Now we can discuss a little bit of scientific theories in this regard. That is, black absorbs heat and white repels. Now, if we have black background, that means if we lack Hiri or Tapa, it will absorb heat in the form of afflictive states, such as raga, dosa, moha, craving, aversion, and delusion. Now, the Hiri or Tapa have the white background, Sabga Dhamma. For the one who possesses this white one, or white clothes, or white things, Hiri or Tapa will repair these defiling, afflictive states, namely craving, aversion, and delusion, which are mental impurities, and also will repair the dukkaritas, immoral conduct, which are committed as a result of the possession of these mental impurities: raga, dosa, moha, craving, aversion, and delusion. Therefore, Hiri or Tapa, which is white, it repels the heat in the form of afflictive states or afflictive emotions. And if we don't possess, if we lack Hiri or Tapa, then the reverse will be the case. That means it will absorb heat in the form of raga, dosa, moha, afflictive emotions, craving, aversion, and delusion. And then we will not be afraid, we will not be shameful, we will not be afraid of committing unwholesome deeds, dukkaritas, which are the result of the afflictive states.